Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua, ketemu lagi dengan kita berdua. Saya Indra. Saya Ika. Kali ini kami berdua akan memberikan informasi tentang etika batuk dan bersin. Ketika kalian batuk atau bersin, kalian melepaskan bakteri atau virus di udara sehingga dapat menular kepada orang lain. Tahukah kamu kita dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin? Ketika kalian batuk atau bersin, gunakanlah tisu atau sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut kalian seperti ini. Setelah kalian menggunakan tisu, buanglah pada tempatnya. Segeralah mencuci tangan kamu di air yang mengalir dengan menggunakan sabun. Atau kalian juga bisa menggunakan antiseptik berbasis alkohol. Jika kalian tidak membawa tisu atau sapu tangan, kalian dapat menggunakan lengan bagian dalam seperti ini. Kamu pun juga dapat menggunakan masker jika batuk dan bersin. Setelah menggunakan masker, maskernya dibuang. Perlu kalian ingat, jangan membuang ludah dan dahak di sembarang tempat. Dengan menerapkan etika batuk dan bersin, kalian ikut membantu mengurangi penyebaran virus di sekitar kita.